ХӀара дийцар дийцина дӀадерзадо ас сайн къамел. Инзаре дийцар ду хӀара. Цхьа воккха стаг вара. Хьалхара могӀарехь имаман тӀехьа бен ламаз деш вацара иза. Цхьана дийнахь, малхбуза ламаз динчул тӀаьхьа, текхаш имаман тӀе вахара иза. Имам цецваьлла вара, воккха стаг текхаш шена тӀе вогӀуш гича. Имам азкараш дешна валаза хан ю и. Имаман хьалха охьа а хиъна, цо элира: «ХӀай шайх, хӀай дика стаг, ахь сайна цхьа Ӏамадойла лаара суна, АллахӀа суна цунах пайда бийр болуш. ХӀуъа делахь цхьа Ӏамадахьара ахь суна, АллахӀа суна цунах пайда бийр болуш». Оцу имам волчу шайха боху: «Со тасбихь деш волчу текхаш тӀе а веа хӀара воккха стаг. Соьга шена цхьа Ӏамаде а бах кхо, кхуьнга хӀун дуьйцур дара те бохуш ойла еш вара ша боху. Юха АллахӀа цхьа хьадис дагадайтира шена боху, ши дош ду, къинхетаме волчун дукха дезаш долуш, матта тӀехь дай а долуш, мизан тӀехь деза а долуш: «СубхьаналлахӀи ва бихьамдихӀи, СубхьаналлахӀил Ӏазим». И хьадис хьахийра ша оцу воккхачу стаге боху. Ваша, пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, аьлла хьуна: ши дош ду, къинхетаме волчун дукха дезаш долуш, матта тӀехь дай а долуш, мизан тӀехь деза а долуш: «СубхьаналлахӀи ва бихьамдихӀи, СубхьаналлахӀил Ӏазим». Воккхачу стага элира: «ХӀай сан кӀант, юха а алахь соьга, дагахь ца лаьттира суна иза». Ша юха а дийцира боху цуьнга иза, амма воккхачу стага юха а элира бах юха а дийца аьлла. Ша юха а, юха а дийцира бах цунна, цо тоьар ду аллалц, дагахь Ӏемина шена тоьар ду цо аллалц. И воккха стаг аравелира оцу дешнашца АллахӀе кхойкхуш волуш. Ша стенга кхаьччи а, йоккха хуьлийла и мажлис, жима хуьлийла и мажлис, цо алара: «ХӀай сан вежарий, пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, аьлла шуна: ши дош ду, къинхетаме волчун дукха дезаш долуш, матта тӀехь дай а долуш, мизан тӀехь деза а долуш: СубхьаналлахӀи ва бихьамдихӀи, СубхьаналлахӀил Ӏазим». Цуьнан махьрамех йолу цхьа йоӀ енера и волчу, хӀун деш ву хьожуш. Цуьнга а элира цо: «ХӀай сан йоӀ, иштта, иштта хьадис ду хьуна», аьлла, цуьнга а дийцира цо иза. И хьадис даржийнера цо ша дӀакхаьччу меттехь. Ша волчу веанчуьнга а, шен лулахошка а, массанхьа а и хьадис даржийнера цо. Цхьана дийнахь цомгуш хилира воккха стаг. Инсульт хилира цунна. Дарбан цӀийне кхечира иза. Кхетам чохь а вацара и. Цхьа зама яьхьира цуьнан бераша а, уллерачара а и волчу оьхуш, муха ву хьоьжуш. Самавалаза вара иза. Цхьана дийнахь уьш берриге а вовшахкхетта а болуш цунна гонахь, иштта цуьнан корта болчохь лаьтташ лор а волуш, воккха стаг инсульт хиллачул тӀаьхьа дуьххьара схьабиллира ши бӀаьрг. Ши бӀаьрг схьабиллира цо. Берашна и гира, цунах кхаъ хилла Ӏаш болу, дас ши бӀаьрг хьабиллина аьлла. Лор а ву хьоьжуш хазахеташ Ӏаш. Лоьран тӀейоьхна кӀайн коч яра, ладугӀуш йолу аппарат яра коча тесна. Воккха стаг оцу лоьре дӀа а хьаьжна, цуьнга элира цо. Цунна тӀехь кӀайн коч, ладугӀуш йолу аппарат гича, и лор вуй хиира цунна. Цо элира: «ХӀай лор, пайхамара, саллаллахӀу ӀалайхӀи ва саллам, аьлла хьуна: ши дош ду, къинхетаме волчун дукха дезаш долуш». Матта тӀехь дай а долуш, мизан тӀехь деза а долуш. ХӀай лор, СубхьаналлахӀи ва бихьамдихӀи, СубхьаналлахӀил Ӏазим. Цул тӀаьхьа са дӀаделира цунна чуьра. Велира иза. Велира и цу дешнаш тӀехь. АллахӀе ша кхойкхуш хилла долу дешнаш. Инсульт хилла ехачу хенахь кхетам чохь воцуш Ӏийнера иза. Амма самаваьлча, и хьадис хьахийра цо, АллахӀа шена пайда бина долу. Цо хьахийра: ши дош ду, къинхетаме волчун дукха дезаш долуш, матта тӀехь дай а долуш, мизан тӀехь деза а долуш. Лоьре элира цо: «ХӀай лор, СубхьаналлахӀи ва бихьамдихӀи, СубхьаналлахӀил Ӏазим. Хьуна ца хаьа, хӀай АллахӀан лай, хастам бу-кх АллахӀана ахь аьлча, мизан-терза дазлуш дуй. СубхьаналлахӀи валхьамдулиллахӀ аьлчи, стигланашний, латтанашний юкъахь йолу меттиг юзуш ма ю цара. Ахь «СубхьаналлахӀи ва бихьамдихӀи» аьлча, ялсаманехь дитт дохуш ма ду хьуна. Ма доккха зикр ду-кх иза. Ма доккха ду-кх цуьнан дозалла мизан тӀехь, хьуна а, суна а пайда бийр долуш. Амма цу мизан тӀе дилла хӀун кечдина техьа вай?